أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо йийцина йолуш йолу къематде хӀоттаран 10 билгалонах, яккхийчу билгалонех цхьа билгало ю тӀаьххьара заман чохь цунна шен цӀийнах а волуш Махди гучувалар. Махди гучувалар хьокъехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина дуккха хьадисаш ду. И хьадисаш оцу Делан мостагӀаша Иракехь а, Шемахь а вовшах а кхетта, Багдади ву бохуш волу Делан мостагӀчо, и хьавайтина волуш болчу Делан мостагӀаша а дина дуьхьал, шаьш беш болчу балхах, шайша йина йолуш йолу Ӏалашо чекхъяккха нийят долуш, хӀара хьадисаш оцу кӀел, оцу тӀе хьа а даккхош, оцу кӀела и Делан мостагӀа нисвина цара, бакъду ца хьуна. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Мекарло лелор ю цара, боху Дала. Бакъду церан мекарло юхор ша хир ву, дикох верг ша ву шуна, ша хоуьйтур ду шуна, боху Дала. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцунна Махди хьокъехь хьадаьхкина долуш долу хьадисаш, и хьадисаш ваха доьшу вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, يكون, Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: يخرج رجل من أهل المدينة, Мадинат охӀлунах аравер ву и къонах, هاربا إلى مكة, Макка дӀагӀур ву иза. فيأتيه ناس من أهل مكة, Макки охӀлунах нах богӀур бу цунна тӀе, فيخرجونه, и аравоккхур ву цара, وهو كاره, и ца дезаш волуш, فيبايعونه, цунца мах бийр бу цара, байӀат дийр ду цара, بين الركن والمقام, рукнани макъамани юккъехь, оцу КаӀбатан хьалха бийр бу цунца мах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вийцина волуш волу Мехди, и ву и халифат, и ву и бакъ волуш волу халифат. Гучуваьлла везаш волу халифат, и мила ву? И гучуваьллачул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху? Латта букъ дерриге нийсонах дӀадузур ду боху. Дуьнен чохь массанхьа нийсо хир ю боху. Дуьнен чохь долуш долу даьхни оцу Мехдис нийсонца массо а нахана юкъахь дӀадоькъур ду боху. Оцунна хьокъехь догӀуш Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дош ду: أبشركم بالمهدي, Мехдица кхаъ боккху ша шуна, элла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, يبعث على اختلاف من الناس وزلازل. Нахана юкъахь дуй, даций бохуш долу хӀуманаш дуккха а юкъе а дийлина, тӀаккха ца темаш болуш, нах вовшийн ца кхеташ болуш, питанаш долуш, иштта оцу заман чохь вогӀур ву и Мехди, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вайна дагадогӀу, хӀара зама ю-кх иза аьлла. Бакъ ду иза. Оцу заман чохь питанаш а ду, тӀаккха зуламаш а ду. Бакъ ду, хӀинцачул хьалха хилийтехь, хӀинцачул хьалха а хилла, 200 шо хьалха хилийтехь хилла, 400 шо хьалха хилийтехь хилла, 1000 шо хьалха хилийтехь питанаш, зуламаш, нах байарш, хӀаллакьхиларш хилийтехь аьлча хилла. Цундела цхьацца хӀинца ваьлла волуш волу Багдади бохуш волу и Делан мостагӀа санна, ша воцург ву а бохуш нах хьалха а гучубуьйлуш хилла, хьалха а иштта питанаш дуьйцуш хилла, иштта ша Мехди ву бохуш хьан гучуволуш, цунна юххехь масийтта эзар саг гуллуш. Вай хӀунда тамаш беш бу, Багдадин голлахь масийтта эзар саг гулвеллера аьлла? Вай хӀунда тамаш бо, цо нах Ӏехабинера аьлла? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуьнен чохь воллушехь гучуваьлла хилла, Мусайлимат ву бохуш волу и Делан мостагӀа, ша пайхамар ву бохуш. Цунна гондахьа 40 эзар саг гулвелла, масийтта эзар саг гондахь гул а велла, нах лебина хилла цо. Цул тӀаьхьа бина цунца бина болу тӀемаш. Халид бин Валидо тӀаьхьара воха а вина иза. Абу-Бакар, Дела реза хила цунна, иза хьалха а волуш, иза халифа волчу хенахьа, бохийна дӀабахийтина цо уьш. Шайш-шайш пайхамарш бу бохуш нах гучубийлина хилча, шайна гондахь эзарнашкахь нах вовшах а бетташ, нах хӀаллак а беш, нахана арсаш а хьоькхуш, зуламаш а деш, питанаш а деш, хьадисаш а даккхош, Къуръанаш а даккхош, нах хилла хилча хьалха а, вай хӀун стенах тамаш беш ду вай? Тахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисаш вай хьалоцахь, цуьнан хьадисашкахь дуьйцуш долу вай хьалоцахь, вай кху боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и бакъонца волуш волу Мехди гучуваьлча хӀун хир ду боху цо? ويبعث إليه بعث من الشام. Шем агӀонгахьара цхьа тоба, цхьа эскар дайтур ду хьуна и Мехди хьалаца, хӀунда кхечу меттехь доху. يجيء جيش من قبل العراق, Иракъ агӀонгахьара цхьа эскар дохур ду хьуна, في طلب رجل من أهل المدينة. Мадина охӀлунах волуш волу къонах лохуш, أي المهدي, Махди лохуш. فيمنعه الله عز وجل منهم, Дала ларвийр ву хьуна иза царех. فإذا علوا البيداء, Байдаъ бохуш йолчу метте иштта тӀебевллачу хенахь, من ذي الحليفة, من ذي الحليفة, Зил-Хьулайфат бохуш йолчу меттера, خسف بهم, хьалоцур бу уьш. Латта эккха а иккхина, латте хьалацайтур ду Дала и эскар. لا ينافي أنه من أهل الشام المصرح بهم في عدة روايات. Дуьхьало еш дац хьуна Шем агӀонгахьара хиларх бохург хӀун ду хьуна аьлча, риваяташ, дийцарш деана хьуна, Шем агӀонгахьара хир буй, Ӏиракъ агӀонгахьара хир буй. И ши дийцар деана ду. Тахана вай хӀун карадо? Шеми, Иракки ши меттиг схьа а лаьцна, оцу шина меттехьа гулделла долуш болу оцу Делан мостагӀийн эскар, и карадо-кх вай тӀаккха. Иза элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъонца волуш волу Махди Мадинат чохь гучувер ву иза. Маккахь цуьнца мах бийр бу. Иза Мадинат чохь гуча а ваьлла, Маккахь цуьнца мах бине хиъначул тӀаьхьа, оцу эскарна коьртехь волуш волчу Делан мостагӀчо оцо эскар дайтур ду-кх, хӀара Мехди ве, хӀара Мехди хьалаца. Оцу меттехь латта эккхар ду аьлла. Цундела Ӏелам наха хӀун боху? Мадинатний, Макканий юккъехь Байда бохуш йолчу меттехь латта эккха а иккхина, эскар хьалаьцна аьлла шуна хазахь, шуна хаалаш, бакъонца волуш волу Махди Мадинатехь, Маккахь гучуваьллий хаалаш аьлла цо. Цу меттехь аьлла ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь ши ког текхаш гӀой, цунна тӀе гӀолаш, цуьнца мах белаш аьлла. И ву и бакъонца волуш волу Мехди. Бакъонца волуш волу Мехди гучуваьллачул тӀаьхьа хӀун хила деза дуьнен чохь? Дуьне нийсонах дӀадуза дезаш ду. ХӀунда пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «فيملأ الأرض قسطا وعدلا». Оцу хьадис кхидӀа доьшуш ду вай. Латта дӀадузур ду хьуна нийсонах, нийсонах. Муха нийсонах? قسطا бохуш дерг хӀун ду? ДӀадоькъуш долуш долу нийса дӀадекъар ду иза. عدلا бохуш йолу нийсо муьлха ю? Кхелехь, Делан кхелехь нийсо еш, нийсо дӀахӀоттар ду иза. Оцу Делан кхелехь еш йолуш йолу нийсо дуьнен чохь дӀахӀуттур йолуш нийсо ю иза. Оха дерриг дуьнен чохь. «يرضى عنه ساكن السماء وساكن الأرض». Стигала, латта охӀлу реза хир ма бу оцу Мехдина. Муха? Стигалара малайкаш реза хир ма ду цунна, лаьтта букъа тӀехь болуш болу нах берриш реза хир ма бу цунна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀийнах нах дукха бу дуьнен чохь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вийцина волуш волу Мехди, я Хьасан тӀаьхьенах, я Хьусайн тӀаьхьенах хир везаш ву иза. Шен зӀенца царна цу меттехь муьлхаш бу эггара хьалха цунна тӀебогӀур болуш болуш Маккахь? Абдалаш бу аьлла, Делан гергара нах бу аьлла, Шемара Делан гергара нах богӀур бу аьлла, тӀаккха дуьнен чохь болу, Макки чохь, Мадинат чохь болуш болу Делан гергара нах, тӀаккха Шемара Делан гергара нах, уьш вовшах а кхетта, цара бийр болуш бу цуьнца эггара хьалха мах. ТӀаккха вайна, я халифа ву ша бохуш волуш волу, яра самозванец, оьрсийн маттахь аьлча, яра Делан мостагӀа, ша воцург ву бохуш волуш волу мунафикъ, вайна хӀун хеза? Я цхьана Маккахь гучуваьлла а вац, я цхьана Маккахь кхунца дина байӀат дац, я Мадинатера а вац, мадани ву ша, хьусайни ву ша бохуш, ша воцург ву бохуш, Ӏаьржа байракхаш ира а яхийтина, жипаш тӀе а хевшина, нах бойуш, дуьнен чохь окху Ӏанийна долуш долу цӀий цхьаммо Ӏанийний теша аьлла хеташ, оцу тайпана зулам ду вайна хьагуш дерг. Амма бакъонца волуш волу Мехди гучуваьлча, стигала охӀлу, лаьттара охӀлу цунна реза хила беза аьлла хилча, и Мехди дуьнен чу нийсо яхьаш вогӀуш ву. Тахана ша Мехди ву аьлла, ша халифа ву аьлла, цо дӀакхайкхина, нийсса цхьа шо дӀадаьлла. Цхьана шарахь хӀун белхало гучуяьлла дуьнен чохь? Хьекъал хӀунда дац нехан? Ойла хӀунда ца йо наха? Муьлха белхало ю нийсонца вайна гучуяьлларг? ЦӀий совдалар бен Ӏенош долу, зулам совдалар бен, питана совдалар бен, керла-керла боьхалла гучуяккхар бен, хӀинца нах багош керла боьхалла гучуяьккхина цара, цхьа а тайпана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна суннатехь далил доцуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла бохуша хас лоьуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла Ӏелига: «Ахьа, Ӏела, и ши стаг хьавалаве ахь, и ши стага верна хьакъ волу ши стаг хила, и ши вагаве ахь ша олуш», аьлла цо, вага ма велахь, велахь аьлла цо. Вен хьакъ волу ши стаг хила и ши. Вагор Ӏазап Дала ма гайна дац хьуна дан, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Харцахь мел долуш долу боьхалла гучуяккхар, боьхалла сов ялар бен, кхин вайна хӀума ца хеза. Тахана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вийцина волуш волу Мехди, кхечу хьадисашкахь догӀу, иза гучуваьлча, и эскар говрашкахь хир долуш ду, цаьргахь тарраш хир долуш ду, дуьнен чохьа яккхий белгалонаш гучуяла езаш ю. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вийцина волуш волу бакъонца волуш Мехди гучуваьлча, Константинополь, Къанстантиният олу цунах, и хьаяккха езаш ю. Иза Стамбул ю. Стамбул, ва нах, иза туркойн керахь ма ю, хӀинца юй ю. Хьалха Мухьаммадун аль-Фатихь хьаяьккхина ма ю, юй ю. Оцу Мухьаммадун аль-Фатихь хьайоккхучу хенахь цхьа хьадис догӀу цигахь. И цигахь бакъ хилла. ШолгӀа долуш долу кхин цхьа хьадис догӀу, Мехди гучуваьлча шолгӀа хьайоккхур ю аьлла. И шолгӀа хьаяьккхина тӀехула вайна хӀун го тӀаккха? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьнен чохь боккха тӀом гӀаьттар бу аьлла йолуш йолу белгало. ТӀаккха Ӏелам наха олу, хьан хетарехь иза юха церан кара гӀур ю-кх олу. И вайн хӀинца мел дуьйцуш долу къамелаш Къематде хӀоттар яккхийчу билгалонаш юкъахь лаьтташ долу къамелаш ду уьш. Уьш 100 шо даьлча хила тарло, кхана хила тарло, 5 шо даьлча хила тарло, 200 шо даьлча хила тарло, хӀунда тӀаьхьара зама маца дуьйна схьалору? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтинчу дуьйна схьа къематде хӀоттар герга еана тӀаьхьара зама лоруш ю. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо висина волуш волу Мехди, и ву аьлла цо бакъонца волуш волу халифат. Бакъонца волуш волу Мехди, и ву аьлла цо тӀаьхьара заман чохь хир волуш волу бакъонца волу халифа. Яра вай хьагуш волуш волу Багдади мила ву? Яра ролик сахьт буйна а доьллина, нах лебаш, коьрта Ӏаьржа чалба а хьарчийна, Ӏаьржа байракхаш кӀира а гӀаьттина, хӀокху хьадисашкахь вуьйцучуьнга ша ву бохуш, ша харцдуьйш ву яра. Нагахь санна и валахьара, вайн тохарехь воьссина Ӏийса пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иза воьссина хила тарлуш вара, вайна хьагуш йоккха билгало хир яра дуьнен чохь, 1 миллиард, ах миллиард сов болуш болу бусулба нехан умматан юкъахь нийсо а яьржина, и нах цунна реза а болуш. Амма вайн тахана гуш дерг хӀун ду? Малхбале, малхбузе кхаччалц болуш болу массо а Ӏелим нах, 1 миллиард, ах миллиард сов болуш болу бусулба нах массара а боху, и нах хаварижаш бу, и нах Делан мостагӀий бу, и нах динан мостагӀий бу, и нах зуламхой бу, и нах питана дай бу, оцу наха Ӏенош долу цӀий бакъонца Ӏенош цӀий дац цара Ӏенош дерг. Цундела вайна хӀун го, христианашна урс хьоькхуш, мичахь бусулба динехь ду христианин ву аьлла стагана урс хьакхаьлла? Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, Иерусалим хьаяьккхинчу хенахь христианашна урс хьаькхна цо? Ца хьаькхна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амру дина урс хьекха христианашна аьлла? Ца дина. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, христианашна юкъахь, насарашна юкъахь а Ӏийна, яхӀудашна юкъахь а Ӏийна, шен хазачу гӀиллакхаца нах бусулба дине чу а бахкийна цо. Шен хазачу Ӏанарца, шен кӀеда-мерза хиларца, шен цӀена хила долуш долу, лекха хила долуш долу, даккхий хила долуш долу гӀиллакхашца бусулба дине нах чу бахкийна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана вайна гуш дерг хӀун ду? Христианин ву аьлла нахана урсаш хьаькхча, жима шен шеко яра аьлла нах байича, Ӏедал бохбеш вара аьлла нах байича, бен дӀа а доцуш, шен жимма шена стаг веза ма ца велахь, урсаш хьаькхча нах байича, зударий байича, иза мичахь ду иза? Муьлхачу бусулба динехь ду иза? Муьлхачу меттехь ду иза? Къуръан аят чохь ду иза, хьадисехь ду иза? Бакъ ду иза, хӀора яла ца езаш, юкъа яла йолуш йолу теченин кара ма до, аяташ карадо, хьадисаш карадо. Амма вайна хаа деза цӀена бух муьлха бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша бакъонца гӀазот деш волуш, цо дина долуш долу къамеле хьовсийша, шайша Делан дош лакхадоккхуш, Делан дош дӀакхайкхош, бакъонца доккхуш долу гӀазотехь доллушехь, шайша нехан пачхьалкхе чу дахча, шайша шахьар чу дахча, воккха стаг ма велаш, зуда ма елаш, бер ма делаш, стом латош долу дитт ма делаш, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Стом латош долу дитт ма делаш, аьлла цо. Тахана вайн го зударий бойуш, вайн го нах бойуш, вайн го бохамаш беш, стом латош долу диттанаш хӀунда дуьйцу ахь, бераш ирах ухкуш, бераш дойуш, хьо санна мунафикъ хир ву кхунах бохуш, горхӀиттайна 10 шо кхаьчна долу бераш тӀехь дайа а дойуш, уьш хьала а юхкуш, муьлха бакъо ю тахана и болх бан? И болх беш, ша бусулба нехан халифа ву бохуш волу стаг, иблис ду иза, шайтӀа ду иза, шайтӀан эскар ду цунна гондахь гулделла дерг. Вай дӀабаха шуьга, Делан мостагӀа ву иза. Цуьнга дӀабаха вай, оцу Багъдадига, шен цунна дӀахазийта баха ас иза. Хьо Делан мостагӀа ву хьо, хьо зуламда ву хьо, иблис ду хьо, шайтӀа ду хьо, и вай баха хьоьга, ас баха хьоьга, бусулба наха баха хьоьга иза. Хьо зуламхо ву баха вай хьоьга. Хьо хьайн зуламах, хьайн харцонах, хьайн питанах Дала Ӏамор ву баха вай хьоьга. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вийцина волуш волу, бакъ хилла волуш волу халифа, бакъ хилла волуш волу Махди гучуваьлча, цунна билгалонех ду хьуна, иза дуьнен чу валар цунна Мадинатехь хилар. ТӀаккха ша Мадинат чуьра хьан гучувалар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цо вийцина волуш волу, бакъ хилла волуш волу Махди халифин билгало хӀун ю? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна билгало хир еза цунна пхьанарш юккъехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнан заман чохь дуьйна схьа, и дӀакхелхинчу хенахь дуьйна схьа хьаяьржина йоцуш йолу байракх, элчан байракх, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна буйнахь хир ю аьлла, дуьнен чохь мел болуш болчу бусулба нахана и везаш хир ву аьлла, дуьнен чохь мел долуш долу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, умматана иза церан дегнаша даккхийдедеш, воккхавеварах хьалдузур ду аьлла-кх оцу бакъ хилла волуш волуш ву Махдис халифату. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо йийцина йолуш йолу хьадисехь йийцина йолуш йолу Ӏаьржа байракхаш мичахь юьйцуш ю уьш, муха юьйцуш ю уьш? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан бух мичара хьабаьлла? ТӀаккха и бохург хӀун ду? Бакъонца волуш волу Мехди Маккахь, Мадинатехь гуча а ваьлла, иза араваьллачу хенахьа, Хурасан агӀонгахьара цхьа эскар догӀур ду, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вийцина волуш волу оцу Мехдин гӀо дан, оцу Мехдин орцах. Боху хӀун ду аьлча, Хурасан муьлха меттиг лору? Иракий, Шемий лору? Ца лору. Хурасан муьлха меттиг лору? Иза Иран агӀо лору иза. И бохург дац, иза Иранера хир бу. من قبل خراسان. Хурасан агӀонгахьара, дехьа Ӏелам наха олу, Къазвин агӀонгахьара догӀур ду, Каспийский море йолу агӀо, направление ю Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагойтинарг, агӀо ю цо хьагойтинарг, мичара хьадогӀур ду и эскар. ТӀаккха цу меттехь олу Ибн Касиро, шуна ма матталиш олу цо, шу ма Ӏехалолиш, цхьаммо Ӏаьржа байракхаш ирах ма яхийтинехь, цунна тӀаьхьахӀотта беза боху маьӀна дац шуна. Абу Муслим Хурасани, ша Хурасанера волуша, Абу Муслим бохуш волчо, Ӏаьржа байракхаш ирах а яхийтина, нах шен тӀаьхьа а хӀиттабина, давлат Бани Умайя бохуш болчеран пачхьалкхе йохош, хӀаллакъеш, къоладеш, хӀаллакъеш, оцу тайпана зуламаш дина шуна Абу Муслим Хурасани бохуш волчо Ӏаьржа байракхаш ирах яхийтина. Шу ма Ӏехалолиш Ӏаьржа байракхаш ирах яхийтарх. Ӏаьржа байракхаш ирах йоьдучу заман чохьа вайн дуьнен чохь хаа дезаш дерг хӀун ду? Вайна хаа дала дезаш дерг хӀун ду? Мадинатехь, Маккахь Мехди гучуваьлла хилар, КаӀбатан хьалха цуьнца мах бина, байӀат дина хилар. ТӀаккха и лаца догӀуш долу эскара, цу юккъехь йолуш йолу Байда бохуш йолчу меттехь латта эккха а иккхина, и муха-муха а эккхар долуш латта дац иза? Латта дац иза? Оха дуьнен дӀахуур долуш ду и латта иккхиний, йоккха трещина хир йолуш ю иза, оьрсийн маттахь аьлча, цу чу гӀур долуш ду и эскар. И хаам хиллачул тӀаьхьа тӀаккха догӀур долуш ду оцу Мехдин гӀон догӀуш долу эскар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисашкахь вайна хьан хеза-кх? Мехди гучуваьллачул тӀаьхьа Ӏийса-пайхамар ворс веза, Делан салам хийла цунна. Ӏийса-пайхамар воьссинчу, Ӏийса-пайхамар мичахь ворс везаш ву? Дамаскехь ворс везаш ву. Мехди ша гучуваьллачул тӀаьхьа Байтул-Мукъаддасе чу ваха везаш ву, Дамаске чу ваха везаш ву. Цу меттехьа тӀаккха ворс везаш Ӏийса-пайхамар ву. Ӏийса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, воьссинчул тӀаьхьа Мехдис эр ду цунна хьалхавала аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисаш лаьтта цу меттехь. Цо хьалхавала аьлча, Ӏийса-пайхамаро, Делан салам хийла цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца лерам бина, цуьнан умматах волуш волу, цо хьадисехь вийцина волуш волу Мехди хьалхавалийтур боху ламазан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнан хьадисехь цхьаннахьа аьлла дац, Багдаде эр ду цунах аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисехь вийцина волуш волу Мехди, шен цӀи цуьнан цӀи хир ю, шен ден цӀи цуьнан ден цӀи хир ю аьлла цо. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀийнах болуш болу нах, дуьнен чохь мел дукха нах бу цуьнан цӀийнах, цӀенна элчан, Ӏалайхиссалату, цуьнан силсила евзаш, цуьнан зӀе евзаш, массо а дайх охьа богӀуш болу нах бевзаш, оцу юккъехь муьлхачу цӀийнах ву ша боху цо? Оцу Делан мостагӀчо, муьлхачу цӀийнах ву ша боху цо? Тахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Ӏаьржа чалба ехкар маьӀна хӀун хилла Макке чу вогӀучу хенахь? Макке чу вогӀучу хенахь Ӏаьржа чалба йихкина цо. Оцу Ӏаьржа басо хӀун гойту бусалба динехь? Ӏаьржа басо зулам ца гойту. ХӀокхара зуламан тӀе нисвеш, питанан тӀе нисвеш, цӀий Ӏанан тӀе нисвеш, эрча даьккхина, ша долу ирчачу агӀор гучудаьккхина цара. Амма Элчано, Ӏалайхиссалам, Макка ша хьайоккхуш воллушехь, дурс аьлла хилар олу нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь серьёзность олу, самукъане, самукъа ца далар боху маьӀна ду цуьнан цхьаъ, тӀаккха мелла цхьа гӀело гучуйоккхуш агӀо хилла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Макке чу воьдучу хенахь, ша тӀевегӀачу дин нуьйрах мажо хьекхалур бохура, цунна сов чӀогӀа вахтаьӀна, оццул чӀогӀа Далла хьаставелла чу веара бохура иза Макке чу. И Макке чу веанчу хенахь, кхуза юкъахь далор ду вай хӀинца оцу Делан мостагӀаша дуьйцуш дерг. Иза Макке чу веанчу хенахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, динарг хӀун ду? Цо хӀун аьлла? Хьалха цо аьлларг хӀун ду, тӀаьхьа цо динарг хӀун ду? Хьалха, тахана оцу Багдади, Багдадина тӀаьхьахӀоьттина болуш болу шайтӀанаш, оцу Делан мостагӀаша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дош хьа а даладаш, «لقد جئتكم بذبح», ша урс хьакхарца веана шуна бохуша, арш хьоькхуш, цара бина болуш болу болх, иза ирча болх бу. Амма Пайхамар, Ӏалайхиссалам, маца аьлла иза, хьаьнга аьлла иза, муха аьлла иза? Макке чохь ша дин кхайкхош волчу хенахь, Ясири, цуьнан хӀусамнани, уьш байа а бойуш, Абу ЖахӀил-гӀар оцу гай тӀе цамзанаш а бетташ, царех Ӏуьргаш а дохуш, некъа тӀе тӀулгаш а дохкуш, шен асхьабашна таӀзарш а даш, уьш белха а баш, уьш церан цӀий а Ӏенош, уьш дӀабуьйлабелча, и болх ма бе, ша ма тур хьокхур ду шуна аьллера бах Элчано, Ӏалайхиссалам, эццахь аьлла ду цо цаьрга иза. Цо шен дош кхочуш а дина Бадрунгахьа, и зулам дина болуш болу нах оцу Бадрунгахь берриш байа а байна. Амма Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша урс хьакхарца веана шуна бохуш йолу меттиг массо а меттехьа, массарна арш хьекха а дезаш, тӀаккха динехь, бусулба динехь мел волчун арш хьекха а дезаш хиллехь, Макки чу вогӀучарна хӀун дина цо? И Ӏаьржа шалба хилла хьуна цунна коьртахь. Цо хӀун дина? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дуьхьал тӀом бина болу нах ма бу уьш. ТӀаккха и хӀаллакван гӀиртина нах ма бу уьш, и вен гӀиртина нах ма бу уьш, бусулба дин ца кхайкхадайтина нах ма бу уьш. Оцу Макки чу кхаьчча цо хӀун аьлла: «من دخل الكعبة فهو آمن». Хьаьжин цӀа чу вахана тешаме ву шуна. «من دخل البيت وأغلق بابه فهو آمن». Шен хӀусаме чу а вахана, неӀ дӀакъевлларг тешаме ву шуна. «من ألقى سلاحه فهو آمن». Шен герз охьатеснарг иза тешаме ву шуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу чу ваханарг тешаме ву шуна, герз охьатеснарг тешаме ву шуна, хьаьжин цӀа чу ваханарг тешаме ву шуна бохуша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дуьхьал тӀом бина болу нах боллушехь тешам белла-кх цара. Мила къонах вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Макки чу веанчу хенахьа, и кхера а вина юхаваьккхинарг, цунга царна арш ца хьоькхуьйтуш? Цхьа а вацара. Мила вара и човхийнарг, мила вара и Ӏехийнарг, мила вара иза юхаваьккхинарг? Цхьа а вацара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьагойтинарг шен къинхетам. Цо хьагойтинарг ша мостагӀашца тӀехьа муха къинхетаме ву ша хьагойтинарг цо. Ша Далла муха хьаставелла хьагойтинарг цо. Тахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна лар и ю. Цо аьлларг цигахь аьлла ду, цо аьлларг ша кхочуш дина Бадругахь. Амма цул тӀаьхьа ша Макка яьккхинчу хенахьа, и Ӏаьржа чалба а ихкина, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Макки чу веанчу хенахь хӀун гучудаьккхина цо? Къинхетам гучубаьккхина цо, гӀиллакх гучудаьккхина цо. Цо гучубаьккхина болу къинхетам бахьана долуш, цунна дуьхьал тӀом бина хилла болуш болу нах дуккха а, дуккха а ийман чу а баьхкина, бусулба дине а баьхкина, цунна улле дӀа а хӀиттина, гӀазотехь тӀемаш бина, къа а хьегна цара. Тахана и ю-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна лар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьадисашкахь вийцина волуш волу Мехди, иза бакъволу волуш волу Мехди гучуваьлча, бакъволу волуш волу, Дала вайтур волуш волу халифа гучуваьлча, хӀун хила деза дуьнен чохь? ХӀара дуьне дерриге къинхетамах хьалдуза дезаш ду, нийсонах хьалдуза дезаш ду, бакъонах хьалдуза дезаш ду. ТӀаккха массо а сагана кхачам а болуша, массо а сага кхачаме хила везаш ву. Иза тахана, хӀара ша ву бохуш волу халифа ву аьлла гучуваьлла волуш волу, хӀара Делан мостагӀа гучуваьлча, вайна гуш дерг хӀун ду? ХӀара дуьне кхин а чӀогӀа питана, кхин а чӀогӀа зулам, кхин а чӀогӀа, тӀаккха эрчонехь совдолуш гуш ду вай. Тахана цундела вай хӀун боху? Вай вежаршка, бусулба нахе, кегийрхошка. ВаллахӀил-Ӏазим, даггара ма боху вай, Делан дуьхьа ма боху вай. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, кхузза Делаца чӀагӀо йина ма боху вай, Делан дуьхьа ма боху вай. И стаг халифа ма вац шуна. И стаг халифа ву моьттуш, и Багдади халифа ма вац шуна. И стаг халифа ву моьттуш, шу Ӏеха а делла, шу цу метте дӀадоьлхахьа, зуламе чу ма доьлху шу. ЦӀий юкъе чу ма доьлху шу. Шайн цхьаъ бен доцуш долу дахар ма дохку иблисан, ма дохку шайтӀан. Аша цунца беш болу мах шайтӀанца беш ма бу, иблисаца беш ма бу. Цхьа а шеко а йоцуша, Дала жоп доьхур долуш ма ду шуна цуьнгара а, цунна тӀаьхьа мел хӀоьттина болуш болчу нахера а. Цундела Ӏеха ма ло шу, бакъволуш волу халифа гучуваьлча, вайна хуур ду шуна. Цхьа миллиард, ах миллиард сов волуш волу бусулба сагана, хӀора сагана хуур ду шуна. Дала хаийтур ду шуна вайна. Тахана иза ша бакъверг иза валахьара, 13 000 саг интернет чу вахьа а хаийна, ша вуй дӀахаийтийша бохуша, кхайкхадойтур ма дацара цо, бакъволуш волу халифа хьашт ма вац ша кхайкхавайта. Бакъволуш волу халифа хьашт ма вац интернет чухула ша кхайкхавайта. Бакъволуш волу халифа хьашт ма вац клипаш йохуш агитаци яйта. Бакъволуш волу халифа вуйла вай дегнашна хуур ду шуна, вайна Дала хоуьйтур ду шуна. Йоккха билгало ю шуна къематде хӀоттар, яккхийчу билгалонех йоккха билгало ю шуна иза. ТӀе ца кхаьчна шуна и хан, тӀекхаьчча вайна хуур ду шуна, вай цхьаьна ара а довр ду шуна, вай дийна а долуш и тӀекхаччахь.